Fañs oñle eçé hoówa soóya, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa. Sairgúaye honó engorí hái fare niya? Nofaré. Duwáye engorí uggúa uggúa hái fare. Tinnúaye hái nofaré. Fañs oñle dóriyoré bát hadde manúicoré honókkan boñt di nofaré. 19 edde 20, 19 edde 20or mazé ek bec somóde. Onorá zedún nékiyoré ekthibís báiyain ókkol, éilla hár ekkán ham gorédde báiyain ókkol beggún miliyóre zedin ham goríba, édin loi edde aijja loi bec hom óibo. Becá-becí yoót ókkol neeli giyé goi de, yoótor mukóttu zehón. Íin yoót eilla yoót noó. Íinoré yoót hoówa zade éndilla yoót, ziínor kualifái aññí íbar muúntu zai hotá hoói fari de éddur noó. Aññí uggúa eéne cádarán mati fari de, boiyoc óiye de, darí uiththé de. Kintu eén yoót hodún asé, zora zora gorí gorí onorédde añáre kelíyarli cáñ gorí der. Tóile íba ítara kiyólla cáñ gorí di farer? Kualifái de ótolla. Ótolla bóliyoré reni reni gorí buzái diyé onoráre. Onoráttu íin fólo gorá foribóu. Tóile eéinle oddó óile yoót fottí uggúa yoóte hoódde, fottí uggúa murubbiye hoódde. Hámaka iín sára, iín sára honódin ham noóibou. Iín nizor íin laibóu, ar ekzonor gín noói. Tóile fottí uggúa eilla ówa foribóu. Fottí uggúa eilla ówa foribóu. Eilla ódde óile ibá loiyóre zibá néki gorér, íba edde ibá. Beggún ibá táa foribóu, íba sára ham noóibou. Tóile eéinle óile añára búi kúitto lamiyúm né, meçi haitto lamiyúm né, zool haçiyúm né, nohaçiyúm? Zool haçibóu de hodún manúic, meçi haçibóu de hodún manúic, gór bañdibóu de hodún manúic. Tói éilla éilla sáis deháibou de, hondilla mep loi goríbou de, éndilla éndilla hodún manúic. Tóile mep gorí dóiya, mafi dóiya laibóu, matá gam óiya laibóu. Tóile íin beggún uggúa ká ói nofarir. Eéngorí yoót ókkol óite loiré, murubbi ókkol óite loiré beggúne hoódde, añára laás hotá eriya, Arkán Ruháingya Salvation Army, Arkán Solidarity, Ruháingya Solidarity Organization, Arkán Ruháingya Army, éilla éilla zedún néki Islami Mahaz, aró ARO, tóile éilla éilla ziín néki tonzim wagaira asé, beggún ek jumula ówa foribóu. Tóile ek jumula sára zedún goríba goró, zeén goríba goró, onoráttu yó hoóila córur mazé ziín néki ehón bottomane duwá lugú loiyóre, úi Cuemong loiyedde, ar úi Thúngkin loiyóre, zibá duwá kúe goijjé, ibáre yó ki gorá foribóu? Uggúa gorá foribóu. Hontú hoilla gorá foribóu de, onorá dahái diba, itará ki goríbou? Goríbou. Onorá onlainor mazé, socel midhiyar mazé pothing nohoilé yó, onoráttu cóuba mocuwara gorá foribóu. Cóuba zetóddin mocuwara nogoríba, étoddin YC ttú thiañ loi thiañ hái faribá de, duniyairé fothógin loi dahái goi faribá de, honódin ham noóibou. Onorá fothógin dahái añára koumoré eilla goijjé en hoói sóbi hodún goijjó de, íin dahái thiañ loi faribóu de. Honódin ham noóibou. Tóile onor muké thúic tháic gorér en hoódde yían hotá yían nohoóiyoré, thúic tháic goróggoi nogoróggoi onoráttu ki gorá foribóu? Thúic tháic hoóde íbar mazé dúm dám hoóiyoré onoráttu dahái diya foribóu, gorí diya foribóu. Tói ar noóito kíle, Aung San Suu Kyi hoóde íbayé yó uggúa Nobel súu faiya manúic, aziya bonti ówa foijjé. Íbayé yó fathi ki gorí diyé, bañdí diyé, NUG hoóiyoré, ostoro sára ham óiye né? NUG ostoro dóri onoráre maana ham gorí dibou? Nodibóu zibonor mazé yó. Onoráttu thai fiñdí fiñdí decé bidecé duñroródde koumor ham goríbolla. Kintu onor thai, onor zakéthe manúice onoráre bicí hoór. Ótolla bóli onorá beggúnoré aziya e hotágan hoóidde kiyén hoilé, onorá yunaiti óo, Yunaiti ói zoogói. Yunaiti sára honódin dec nofaibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.